boi hombar taulahon, dos ma rohanta. Di bagas ni hulahulanta. Molo tung songon dia annon partingkian. Horas ma di hamuna tulang. Horas, horas di hamuna. Betul. Di jabu ma jo dijalo, di jabu ma dijalo. Di jabu ma dijalo ma jo. Horas. Horas. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami raja i Tampubolon. Nang ro hami tu bagasmuna raja nami, i ma di na mamuhai partuduonta, songon i ma di na mamuhai di ulaonta di bagasan sadari on. Laos di bagasan partingkian on, huboan hami do dison raja nami, juhut na marsaudara, songon tudu di sipanganon dalan nami. Na pasahat tu hamuna saluhutna hulahula nami raja i Tampubolon, songon i ma nang angka tulang nami. Tung songon on pe sipanganon na so sadia na boi tarboan hami, uli las ma rohamuna raja nami. Dohonon nami ma songon hata ni na matua mandokkon: Asa tintin ma na tinopa, godang binahen pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpasahat hami juhut sipanganon di bagasan partingkian on. Uli las ma rohamuna, Tuhan Debata ma na mandambai. Horas ma di raja. Mauliate ma nang di hita saluhutna, di na dohot ni ro hami natorasmu pasahathon tingki sitio-tio, tingki simuhung-muhung, tingki sahat tu ho boru. Asa anggiat tutu marhite ulaonta di bagasan sadari on sahat tu partabian, sahat tu parramotan ni Tuhanta. Molo pe na boi patupa hami natorasmu, las ma roham, las ma tondim laho manjalo manganhon sa. Songon i ma hatana, mauliate ma. Las ma tondina manjalo. Patangkas padua hali, tolu hali baen. Tio, tio ma tutu. Pansarian tujuh bulan ari on. Tio ma saluhutna angka na siluluan ni borungku. Unang metoda. Tolu hali baen. Otik-otik pe baen, unang ma so tung. Panas, panas. Saotik pe baen. Asal ma. Balok ma ni, unang pola indah dibaen. Iya, putih. Jo, julak nai. Ini julak nai. Air putih, air putih, air putih. Borungku yang paling baik, baik-baiklah kau manang. Unang pagodang-godang dulu. Asa unang sega lipstikna. Pasiko, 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 pasiko. Anggo horas ma tondi. Pegang, pegang, pegang. Oke. Baen pe si. On ma boru, sitio-tio ma tutu, mansai di luluan ni ari on, las ma roham manjalo on. Oke. Sudah, satu, cepat. Ima di na naeng ulaonta, di na mamungka partuturon hita marhite di na laho pasahathon anak ni huria i tu tonga ni bagas na sihol ni Debata, manjalo pasupasu pardohot parsaripeon. Di bagasan partingkian on nunga sahat hami tu bagasmuna raja nami, andorang so tapasahat tu huria manang tu naposona i na manjalo pasupasu pardohot parsaripeon nami, songon i ma nang dohot nang parumaen nami. Holos hamu ma raja nami ro tu adopanmuna mangalap parumaen nami. Songon i ma pasahat hami tu hamu. Horas ma. Horas, ya. Di partingkian on naeng alapon nami ma tu tonga ni bagas nami, ima parumaen nami sian jolomuna. Na uli do. Mulai. Itu mulai ima. Alap nang parumaen nami, manjalo, pasahat. Aduh, Pak Kamera. Iya, iya. Baen ma. Bagaimana prosesinya, Pak? Apa, Pak fotografer? parbogason sian bagas borngin marhite naposomi. Anggiat ma Tuhan lehon hahipason, lehon angka tiur ni ulaon tu hami Tuhan. Songon i Tuhan, di adat sihabatahon nami pe annon Tuhan, Ho ma mangalehon angka tiur ni ulaon tu hami Tuhan. Lehon angka tumpak hata bisuk asa denggan mardalan ulaon on Tuhan. Songon i pe ale Tuhan, na borhat pe hami sian tempat on Tuhan laho tu bagas jolomi. Ho ma Tuhan na mangalehon hahipason, iring-iring jala togu-togu hami. Tuhan, pardosa na godang do hami. Jumolo sesa be i, unang alani tarlambat dope angka pasu-pasu naung sipasahaton Tuhan. Jalo ma Tuhan tangiang nami on, holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.